ku dziko lathu la Malawi. Chitsanzo mmene akunenera Joshua, mapepala aja akatayidwa azathu azakafukufuku amanena kuti pamatenga zaka 1000 kuti akhale ngati pachizungu mmene timati decompose, kapena kuti asakanikirane ndi nthaka. Ndekuti pamene nthaka yathu tayiononga sitingoyang'ana za ife tokha lero, chifukwa panopa ife sitingakhale zaka 1000, tikuyang'ananso mibado imene ikubwera. Ndekuti mwachidule ngati ife sitikutenga gawo tikupha ndi kuononga mibado imene ili kubwera kutsogolo, pamene Mulungu anatipatsa ifeyo moyo ndi cholinganso chonena kuti tisamalire moyo. Alilonga Wildlife Trust mwachitsanzo anapanganso kafukufuku wawo amene akuonetsa kuti pa waste onse kapena zinyalala zonse zimene timakhala nazo mu dziko lino la Malawi, a percentage ena ochuluka kwambiri amachokeranso ku mapepala opyapyala amene akumapitanso mwambiri kuononga. Chitsanzo ifeyo timadalira ulimi ndekuti akuononga nthaka. Chuma chathu pachizungu timati agro based economy, ndekuti tivutikanso kwambiri ngati dziko pa mavuto ambiri amene tikukumana nawo kale, ngati kuchepa kwa mvula, kusefukira kwa madzi. Timadaliranso kwambiri Malawi, tikudziwa kuti tikudalira nsomba, nyanja, chifukwa ife tili ndi nyanja yabwino. Mapepala aja akamakokoloka ndi madzi sakungothera kumtunda kuno, akupitanso ku nyanja kumene akukapangitsa kuti kuswana ndi kuchuluka kwa nsomba zathu zimene zimatipatsa ifeyo ma proteins ndi matupi a thanzi zikhale zosokonekera ku dziko lino la Malawi. So kuchuluka kwa vutoli ndi kwakukulu kwambiri kumene ndikuona ngati Amalawi ambiri tikukupeputsa, koma ndi zononga moyo wathu kwambiri ndi chilichonse chimene ife timadalira. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndimvetsetse kuti kodi tingamakamba nkhani imene ya maplastic kumalawi kuno tindi ndondomeko zokhazikika zimene zoteteza kuti vuto limene lisapitirire, kapena tikufunika ndithu kuti tikhale ndi malamulo ena? Malamulo ndi akufunika, komanso amafunika ngati maphunziro ndithu azachilengedwe amene pachizungu timati environmental education. Chifukwa tikatengera ngati madera amene tikuchokera m'misika, ukagula kachithu kaya ngati tomato apezeka mmodzi akupatsa mukapepala, anyezi mmodzi akupatsa mukapepala, kusonyeza kuti anthu ambiri sadziwa kuti vuto imene ndi vuto ndithu amangoona ngati kuti ndinkhamba kamwa chabe, kuti zinthu zinayamba ngati 2015 advocating ngati kuyamba ngati kuletse, koma kunayamba 2015 komano mpaka panopa zinthu sizinasintha, kusonyeza kuti madera mu anthu ambiri zinthu zisakuzidziwa kwenikweni. Achinyamata ine muchita zotani pa nkhani imene yoti anthu adziwe kuti sitikuyenera kuti tizigwiritsa ntchito mapepala ngati amene opyapyala? Tiyambe ndi achinyamata komanso tipita ndithu kuanza anthu achipembedzo. Ife ngati achinyamata tikuchita zinthu zosiyanasiyana monga mmene ananenera anzanga Susan, kuphunzitsa. Ngati achinyamata tikuthamanga ndi mauthenga osiyanasiyana kuphunzitsa azathu kuyipa kwa mapepala opyapyala. Izi zikutithandiza kuti tikhale ngati ogwirizana pa chinthu chimene tikufuna kuti zitengere ubwino kwa tonse ngati achinyamata. China ngati achinyamata tikubweretsa njira zamakono zofuna kuthetsera mapepala opyapyala. Tikamaphunzitsa anthu tikubweretsa njira zina zamakono zimene angagwiritse ntchito kuchotsa mapepala opyapyala. Mwachitsanzo kugwiritsa ntchito nsalu za kotoni kusoka ngati mapepala, ngati mmene maonekera pepala opyapyala koma ili nsalu ya kotoni. Chinanso ndi kugwiritsa ntchito mabasiketi osoka, zinthu zimene zilimo kale mu chikhalidwe chathu cha Chimalawi zimene timazipanga kugwiritsa ntchito zipangizo zimene tili nazo kale m'Malawi muno, tili nazo kale m'madera athu amene timachokera. Nkhani imene tikukamba ndi nkhani imene ndithu ikufunika kusintha. Nafotokoza Susan kuti muna tikukamba za 2015 kufika pano
koma mwina tikamayenda munsewu kuti timuone munthu mwina atanyamula kathumba mwina kansalu kuti akukanyamulira zinthu kunsika zimakhala ndithu zovuta kobasi. Kumbali ya chipembedzo pali zotani zimene mukuchita mmatha kupita ndithu paguwa paja ndikukafotokoza nkhani imene yokhoza ndithu mapepa opyapyala? Azikoma kwambiri chance. Tikumbukire Amalawi kunena kuti chipembedzo ndi chofunikira kwambiri, ndipo pali kalondolonda amene tikhoza kuchita kuti zinthu zambiri kumalawi kuno zasintha ndi chipembedzo. Ine ngati mbusa tikuyesetsa kwambiri kunena kuti mmene mukufunsira chance pa pulpiti tidzilankhula kunena kuti mapepala opyapyala tikapanda ifeyo kusintha amene titafe ndi kuonongeka oyambirira tikhala ifeyo anthu. So mwachidule ngati kwa ine mipingo imene ndimatumikira timakhala ndi kukambirana kumene timatha kupanga dedicate ma Sunday ena kutchedwa kuti ma environmental Sundays, kunena kuti tikhoza kukambirana za kusamalira chilengedwe, ndipo nkhani yayikulu ndi kupanga address nkhani ya mapepala opyapyala. Kupatula kuphunzitsana mu chechi, ife achipembedzo timazindikiranso kunena kuti timapezekanso mu community. So chifukwa chimenecho ndi udindo wathu kuti tidzikambirananso ndi anthu amudera, kandi m'masukulu, kandi mzipatala, kandi kwa afumu, ndipo zimenezo ndi zina zimene tikuyesetsa. Tikumapita ife achipembedzo ngakhale pasika kukachita makampeni ena ngati amene tikumawatcha kuti clean up campaign, kuti titoletole zinyalala kuti malo athu akhala ukhondo, ndipo tikamachita zimenezo tikukhala kuti tikuperekanso uthenga m'misika muja ndi malo ena onse. Kupatula pamenepo achipembedzo ndi udindo wathunso wina umene tikuchita kulimbikitsana ndi aliwonse amene akhoza kukhala ma stakeholder kapena okhudzidwa ndi nkhani imeneyi. Chitsanzo azathu akuboma, mabungwe osiyanasiyana, makampani amene amapanga mapepala opyapyala. Apapo tikhoza kuphatikizanso ngakhale azathu akhoti, chifukwa chonena kuti nkhani imene yakhala ikumapita ku khoti pakhale injunction ichotsedwe. So ife ngati achipembedzo wakhala udindo wathu omakambirana ndi onse amene ndokhudzidwa kuti koma tiyesetse kuti tisamale moyo wathu ndi wazolengedwa zonse. Tili mprogramu ya Green Cafe ndipo lero tikukambirana nkhani yokhudza ndithu mapepala opyapyala, limeneli ndi vuto lalikulu kobasi limene kuno kwathu Malawi tili nalo, koma mwina ndi nkhani imene sitikambirana, sitipeza mpata kuti tikambirana kuti kodi tichite motani pa nkhani imeneyi. Ndimafuna kuti ndimve kuchokera kwa achinyamata. Kwa nthawi yayitali timaona ndithu m'misika mukupanga ma clean up campaign kamunsewu kusesa ndi zina zotero, koma tikamapita 1 week mapepala achabwereranso. Tikulephera pati ndipo pa nkhani imeneyi? Nkhani yayikulu ndi kuti chimene chimavuta kwambiri ndi ziletsozo, komano kuyesetsa ndi kuyesetsedwa tsiku ndi tsiku. Ndipo chofunika kwambiri nchokuti chiziyamba ndi ifeyo aino ake, kuti zaziletso zioneka kuti zikhala zikuvuta kwambiri, komano chingoyamba ndi ifeyo aino ake kuti tizikhala kupogula zinthu ndi kontena yokhalisa nthawi yayitali, mabasiketi amlaza, mabagi opangira ndi nsalu kuti tizigwisa ntchito mpaka na nthawi yayitali. Kuti zinthu izizi zofunika kuti ziyambe ndi ifeyo, komano kuti tipange kuti tizaziletsa patenga nthawi. Mabasiketi amlaza mukukambawo, how accessible are they? Munthu akapita kumsika chifukwa chimene umachipeza choyambirira ndi ka plastic paper ka bagi, kumene kuyesa umapeza ku basiketi amlaza. Zinthu zimene zikupezeka bwanji zimene mwina zili zogwirizana ndi kusamala ndithu chilengedwe? Chabwino, choyamba ndigwirizane ndi zomwe anena anzanga Suzeni kuti chikuvuta kwambiri ndi chiletso. Ngati pali chiletso kuti mapepala opyapyala akupitirizabe kupezeka pansika, kutanthauza kuti
ma basket osoka ndi nlaza sangapezeka pansika pomwepo pakhala chinthu chimodzi chimene chili common kale pansika pacha amene ali mapepala opyapyala nde izi zikubweretsa kwambiri chipsinjo kwa anthu amene akupanga ma basket amlaza chifukwa chake ndichopsinja kwa ife ngati achinyamata kapena kwa ife ngati amalawi kuti tikapita pansika tikapeze ma basket amene ali osokedwa ndi nlaza nde ife ngati achinyamata tikunenanso pano kuti ndi chikhumbokhumbo chathu kuti adaletsa chiletsocho chitachotsedwa kuti mapepala opyapyala aletsedwe mpaka ndakalekale ndipo zikatero sizima availability kapena kupezeka kwa mabasket amilaza sikuvuta mabasket amilaza ndi zinthu zoti ingakhale ine ndemwe ndili ku primary timaphunzira ndithu kuti tingapange bwanji mabasket amilaza aja ndi zinthu zoti zili m'magazi mwathu ngati amalawi tabadwira momwemo takulira momwemo zinthu zimene zabwera mwachilendozi ndi ma thin plastic koma ine ngati achinyamata ndi madabwa kuti tikukakamira chinthu chimene chabwera kumene tikusiya chinthu chomwe takuliramo ngati achinyamata chinthu chomwe timachidziwa kapangidwe kake koma tikudalira chinthu choti chipangidwe ndi factory chimene chikutisokoneza kakhalidwe kathu ka tsiku ndi tsiku ngati anyamata tinene kuti lerolo patakhala kuti pansika paja palibepo mapepala opyapyalawo anthu ayamba kugwiritsa ntchito mabasket amlaza makomomo anthu ayinawo mabasket osiyanasiyana si amakhaso amene amlaza okhayi kuti mabasket ena apangidwa ndi zimaplastic zina zimachoka kumabelo azovala zija nzoti zilimo m'manyumbamo komano kumakhala chabe kuzengereza chabe kuti kajumbo ka 100 kwacha ka 50 kwacha ndikakatani ndikakapeza ndibwera nawo mawaso ndikagula sifoti zinthu jandizochipa zilipena paliponse komano kuti akhala kuti talitsa anthu aja ndithu atha kumabwera nazo zinthu zija chifukwa kuti mabasket amlaza akhala alimo m'makomo anthu kuchoka kalekale fika tsiku laliloli ndi munatakhala tangoletsa kuti tiyambe ndithu kuona miyezi ngakhale mutha kuona ndithu kuti mabasket amlaza achoka ndithu m'manyumbamo. Father Jonas, inkhani ya ma thin plastics ni nkhani imene mwafotokoza ali bwino kuti yakhala ikuchoka mu khoti ni nkhani zimene zinthu zili mu khoti sikufuna tikambe nkhani ya mu khoti koma mwina impact ya nkhani imene kuyambira ndithu pamene yakhala ngati kupita kutsogolo ubwerera mavuto amene abwera ndi otani pa nkhani imene tikukambirana ya ma thin plastics. Chance azanga usewa ndi amalawi tonse amene mukutionera pano tinene monenetsa kuti dziko lathu kumene likulowera ndilomvetsa chisoni ndipo tikukumana ndi mavuto ambiri ngati amalawi. Zinthu zina zimene tikukumana nazo pano ife mwina sitingadziwe chitsazo kutentha kwambiri ulukuzizira kwambiri ulukupezeka kunena kuti mwina imene pachizungu ndikhoza kuti biodiversity loss za moyo zina zake kungoneka kuti zamba kusowa sizikupezekaso nyama zikutha. Tikamaziyang'ana zonse zija tidzaona kuti pali mavuto amene akubweretsa zinthu zimene zija ndipo china kwambiri ndi chimene chichi cha mapepala opyapyala ndipo ili ndi vuto lalikulu kwambiri limene tikapanda kutengapo gawo tonsefe amalawi kumene tikubwera kuti khala pa mavuto adzaoneni. So ineyo kuyankha kwake kwa chidule kwambiri ndikhoza kunena kuti ngati tikhoza kunyalanyaza uthengawo zinthu zambiri zimene zikutivuta kale pano zipitirira kutivuta ndipo dziko lathu lidzakhala lomvetsa chisoni kwambiri. Ndikopereka chitsanzo chonena kuti nyanja yathuyi ni nyanja imene ili ndi fresh water madzi abwino kwambiri. Ndi nyanja imene muli mitundu ya nsomba zabwino kwambiri pa dziko lonse lapansi. Koma pang'ono ndi pang'ono zinthu zimene zitaona kuti zamba kusintha andi chinthu china chimene chikubweretsa kusintha kumeneko ndi nkhani ya ma thin plastics omwewa. Ndipo kutsogoloko ana athu ndi adzukulu athu adzasowa choloza ngati chonyadira kumbali yokhala ndi madzi fresh yokhala ndi nsomba za mitundu zambiri zosiririka ngakhale maiko akunja. So mmene nthaka yathu ikugugira pano kusiyana ndi zaka zakumbuyo ndi impact yayikulu kwambiri imene amalawi lero lino sitingayembekeze kuti tilima pa nthaka osathirapo fetereza olosathirapo manyowa
kuti tikolole zinthu mwaphamwamba. Zonsezo ndi impact yayikulu ya zinthu zimene tikuchita. Ndiye pali zinthu zambiri zedi zimene ineyo ndikhoza kuzifotokoza. Pokhala mtsogoleri wa mpingo angakhale ife tikataya pepala zolengedwa zina ndikudya ndikufa ndikuti tapha. Ndi impact iso yayikulu kwambiri imene talephera udindo umene Mulungu anatipatsa ku Genesis chapter 2 verse 15 kuti tisamalire za chilengedwe. So impact yake ndi yayikulu moteromo kufikira na lero lino, ndipo nditsindike ndi chinthu choopsa akuluakulu chimene tikupanga chosachoka malingaliro athu kuti tidzigwiritsa ntchito ma thin plastics. Tiye tisinde Amalawi posamalira miyoyo yathu yomwe. Timakamba nkhani imene ya mapepala opyapyala ndi nkhani yayikulu kwambiri chifukwa mwina ndi kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Sizilengera kuti ndi mtawuni uku ndi kumudzi kumapeza ndithu anthu agula matemba akugwiritsa ntchito ndithu mapepala omwewo mtawuni chimodzimodzi. Tichite bwanji kumbali yanu ngati achinyamata Suzeni kuti tisense kupita kutsogolo kuno pa nkhani imene ya ma thin plastics kulenga madera onse amayi muno, ndikuti zinthu zofunika chidziwitso chopereka kwa onse kuyambira ku primary, secondary mpaka na kumapita ku university. Foti kutenga ngati masukulu alipena paliponse tenga tutenga kuti ayambira pa ana ang'ono fanda amene ndi ngati moyo wawo ali kusekwe tikamba kwaphunzitsa iwo ana ang'ono ndikuti paliponse pazapezeka kuti utenga umene ulipo. Kwati katenga kuti tizingopereka utenga umene upa anthu akuluakulu okhaokha ndikuti sozafika patali, koma tiyambire pa ana ang'ono primary mpaka na kukafika kusekwe azikhala akukula nawo utenga umene kuti ndikagwiritsa ntchito pepala ili sidzatha mpaka nakalekale. Ndikuti ndikasiya panopa ndikuti nthaka yathu chilichonse chathu izakhala chabwino kufikirana mpaka kalekale. Joshua, kuyambira 2015 kufika lero kuoneka ndithu ulendo wathu suti ukuyenda mmene timayenera kuyendera ngati dziko. Kapena tisinthe strategy? Apopo pakufunika kusintha kwambiri andi ndigwirizana nazo choyamba zimene ayankhula nzanga Suzeni. Ndigwirizana nazo pakunena mawu a Bible. Anthu amati Bible imati anthu anga akuonongeka chifukwa kusadziwa. Tikadziwa kuipa kugwiritsa ntchito pepa lopyapyala, tidziwa strategy imene titagwiritsa ntchito tikamapita chitsogolo ngati dziko. Izi zichitika bwanji? Ngati ine sindikufuna kupha amene anenera father, sindingagwiritse ntchito pepa la kupyapyala. Ngati ndili ndi udindo opanga decision kapena kupanga influence kupanga decision, ndayenereka kukhala munthu opewa kupha kwa chilengedwe kapena kupha kwa zolengedwa kapena kuononga kwa chilengedwe. Ndi tayenereka kusintha strategy yathu pakuyang'ana zimene zikubwera malingana ndi mmene tikuyendera. Imeneyi ndi indicator yayikulu imene yayenereka kutiuza ife ngati achinyamata kuti ziyambe ndi ife kusintha. Tikasintha azathuso amene ali ndi mphamvu yakupanga chiganizo atithandizirenso kusintha chifukwa ife tokha sitingakwanitse koma mmodzi muli mphamvu. Father Jonas, kupita kutsogolo kuno udindo wanu ukhala utani ngati achipembedzo? Ine ngati mtsogoleri wa chipembedzo chance ndi Amalawi nonse, udindo woyamba ndikuti achipembedzo titenge gawo kwambiri lophunzitsa mogwirizana ndi Joshua ndi mawu a Mulungu pamene akunena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa chokera ku buku la mneneri Hosea. Ndikuti tikuyenera kutenga udindo wadziwitsa anthu kodi ma thin plastics ndi chani, ali ndi kuopsa bwanji pamene tikuagwiritsa ntchito. Zonsezo anthu akadziwa zichitira bwino kuti tsopano tipite kutsogolo bwino. Kupatula kuwadziwitsa anthu ena munchipembedzo ku buku la Roma amatiphunzitsa mtumwi Paulo kunena kuti kodiwe amene umauza anthu ena kuti asabe umabaso, ndiye mwachitsanzo ife tikuyenera kukhala chitsanzo ngati achipembedzo kunena kuti pamene tikulankhula kuti si bwino kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala
tiyambe ndifeyo mipingo munthu payekha mbusa payekha zinthu zimene zozo ndizofunikira kwambiri komanso ndikuona ngati kuti pakufunikirabe ka element ka advocacy kuti tikhoza kupanga engage kapena kulankhulana ndithu mwamphamvu ndi onse amene ndokhudzidwa. Ndikati kulankhulana mwamphamvu ndimati ndimeme mtundu wonse wa Chimalawi kunena kuti nkhani ikhoza kuoneka yopepuka ndipo ku Malawi tikhoza kumanena kuti sitinakhalepo pa nkhondo koma ineyo ndimafuna ndinene kuti nkhani ya creation care environmental crisis ndi nkhondo ku Malawi kuno chifukwa anthu titha tikapanda kusamala ndiye panafunikira ndithu kwambiri advocacy kulankhulana ndithu kwamphamvu kuti tisinthe tisamachite zimenezi. Kungotengera kusoma ivokhala ine mphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Lake Malawi Anglican University monga mmene ananeneranso Susan kuti maphunziro ndiye kuti kuyambira ku primary ku secondary ndi ku masukulu a ukachenjede tionetsetse kuti makarikulamu athu nkhani zimenezi zikubweramo ndipo ine ndikhala patsogolo kwambiri ngati ku institution imene ndikugwira ntchito kulamala kuonetsetsa kuti tikulankhula naso zimenezi ndipo maphunziro athu zilimo ndipo potero ndili ndi chiyembekezo kuti tikhoza kupanga tsogolo labwino la ku Malawi. Ndikuthokozeni kwambiri Reverend Father Geoffrey Pirani Jonas kuchokera ku Lake Malawi Anglican University kuti tinali limodzi program ineyi tinalinso ndi Susan Chibophe komanso Joshua Tipange onsewa kuchokera ku bungwe la Malawi Creation Care Network limene ndithu nkhani yakulu imene ikugwira ndi nkhani yosamalira chilengedwe komanso nkhani yakulu kwambiri imene takambirana program ineyi yokhuza ndithu mapepala opyapyala thin plastics. Takuthokozani kwambiri. Pamene tafika apa ndipo mtsiriziro pa program yathu ya Green Cafe. Lero timakambirana nkhani yokhuza mapepala opyapyala kapena titi thin plastic. Tamva ndithu nkhani ya mmene vuto limene lili kuno kwathu Malawi komanso tamva zimene achinyamata komanso achipembedzo akuchita pofuna kuthana ndi vuto limeneli kudzera mbungwe la Malawi Creation Care Network. Ndikukhulupirira ndithu kuti ndine tili ndi gawo limene tingathenso kuchita pofuna kuthana ndi nkhani imeneyi ya mapepala opyapyala chifukwa ndi vuto lalikulu kwambiri limene tikangoliyang'anira tsiku lina lake ndithu tidzadandaula komanso mibado imene ikubwera mtsogolo muno. Ndithokoza anzanga onse kuchokera kuno kulilongwe. Ine ndine Chance Mozapanda. Tikumanenso program ina ya Green Cafe ndipo kumbukirani kuti program ima kufikani pa wireless komanso wireless yakanema komanso pa Zodiac Online. Ndifuneni zabwino zonse. Trying to sensitize them that they should start using sustainable charcoal, which is legally accepted. And the areas that we visited Sungwi Market, Biwi Market, and now we are at Game Complex. We've chosen the three places because in Sungwi, it's where they sell more illegal charcoal. So we were there to tell them to start using sustainable charcoal, which is legally accepted and which is environmental friendly. How people have received the program, I think they've welcomed it well because we've got some people who were asking questions as in where can they get the charcoal, more especially in area 25. There were some people who were eager to know and to have the outlets in area 25. Today we are trying to distribute free bags of charcoal, 15 kgs. We want the people to go and have a taste of our charcoal so that they can testify, so that next time they can be able to go and buy after they've tasted the charcoal. And we're also using the theater, which in a play they are trying to tell people to stop using the illegal charcoal. We thank the government because it granted us the license that we should be producing the charcoal. In so doing, we are able to reach out to many people. We also thank USAID and UKAID for the funding that we are able to conduct our shows in Lilongwe, and we were in North last week. So I think we are very grateful to the USAID people and UKAID for the grant.